Chabwino. Tipite kunkhanira Babo Banda. Msonkhano wa neki wa UTM unali dzulo waenda bwanji? Msonkhano wa neki wa UTM wachitika dzulo. Chabwino. Ndipo achisa msonkhano wa tolankhani. Okay. Koneka kuti afiti sadakondwe nazo kuti kukhanga UTM yamba kulankhula ndi mawu amodzi. Pacha mpungwe uja ena umasangalasa iyi. Tidadena pa. Ku convention simupita mutagawangana. Mukwena mubwere mupange chimodzi. Tinanena dzana lomweli. Inde. Kuphwanya malamulo koma mukuphwanya. Sikungapindulire. Mubwere pamodzi. Athama kutenga ngati ndino anthu ozindikira. Komanso kodi amada abisa chipanichi. Ndiwokondwa ndi zomwe zikuchitikazi. Nzeru zaje amafuna chipanichi. Kudachitika msonkhano wa neki National Executive Committee yomwe amakambirana nkhani ya convention. Nkhani ya convention yomwe idautsa pili pachigwa. Kunali nkhani ya nomination fee, kunali nkhani ya committee imene ineki sina ivomereze kuti pakisa zimene zi ndalama zikulowa ku account kwina kunali